nok idém osubidha dung émnamdém. Are boka kore Mising idém okkai kono tarka kapai mano Mising. Guys, appíng Mising réngam kumríksudung Binod Official channel sopé. Odokké silo ngo lékoda aru prank call ko bomabí kitakung, aro prank call dém ngo moyé Asin Nitom kaimé, okay? So Asin Nitom kaimé mane bím ngo help kokangkíyé mane, ngo édémpé mane ngo ajjouko problem dung, nokolo ajjouko poisa ngo bisuboi émna ajjouko mane kokangkíyé. So Asin Nitom kai bí poisa ém biri mane ngo bím just prank no pak, kintu actually ngo poisa lagimang, kintu prank so lukal kayé, bí ngom biyeji maji, mane bí help biyeji help maji. So nolu video appíng skip ma kalang, murokké last pé. Let's start now. चलिए शुरू करते हैं। Hello. Hello. O Asin kai. Hello. O Asin kai. Hello. Hello. Ha. Okolo dun? O, Gujarat. O, oko duty luné? Duty lugidung kintu duty kamang baru pa. Hekan. O, mane o kai phone dungan nom. Mane no Google Pay korak né? Google Pay ngo kajak problem na dung kapidan. Mane ajjouko mane ngo ire Guwahati dungna ampin mane poisa ngo ajjouko lagidung mane gari bhara dungna kama pin. कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। O, problem na dung mane register number da agotte Airtel da tu. Are age ima bisi mane pak number dém register gela pak line nai konda. Oka ajjouko mane bipoya bi mane ajjouko kapé gupai gela na. Besi komang, 1000 kom lagi dagbo. क्या सोच है रे तेरी, मानना पड़ेगा। Mane bilai kuna. Ngo amin Ojit. Ojit Dole. वाह, क्या एक्टिंग कर रहा है। Mane ekdom mane emergency dung mane ngo mane ngo Mumbai ko gídung kuna ngo bollung mane kame dungai company do mane poisa mane ajjouko ba flight lo gídung mane poisa ajjouko ba mane okai kana poisa kana nampila. Ngo sé number sé register kamang aja émpil problem na dung sini. Mane Gujarat gíto ako SIM ném alu amili to number line pai kom abe. O, ei number sé mane ngo ajon ko pitana mane Asin korok mane ko toka ko দিব পাৰিম না mane help ko mane help দিব পাৰিম না na. O, tatkal kapo baru de, akhang kuma bole tatkal kapo baru. Mane kapé kam bila kom no ikito kajja bosta. Mane ngo kei minute pisot? Tatpo baru. Okay, tak tak de. So guys, ajjouko mane time to lobo dibo lagibo, mane ajjouko time bipaye. Poisa beri maje ngo uncle kai nai mane just prank mane kolo poisa lagimang, serious nalage. Dagom prank so mane kokale mane bipane ne ma bige bige ma meji. So da appíng kalulang. Ngo ajjouko pisot call pegi. Supak aleko bím nipolangkui, time sa ajjouko irubo. 3-4 minute kopé, bím ningge tatpo paiko. Asin kai? Hello? Okkom don doi dem? Hello? Hello? O, call la dung de, receive mang atal dupoto. Ai, phone palangal ka phone. Ayo mane okai kito mane ekdom kai emergency dung mane de, mane misa kam dung yebo pena. Ekdom mane siyebong mane lupo ki komar upai nai. Mane ukumta nong lage kul biye kung ma kosom. Okol problem hoy biye lagile mo screenshot mari kene bilara kablen lagi okol. Mane ukum, nom ukum to gídange ko biye kung ma kosom pelan. I am sorry, Babu. Just mane ajjouko jene tene mane kunan sa mokkai mane nampila na. Location kapo dung Guwahati duran ajan ko. Guwahati okol duran. O, okka kita iban ajjouko mane ekdom komram na okka kita iban maka pete. Kai ekdom jene tene gom de ajjouko. So guys, aro bí tatmaram dak full call lo gíma pinum dak. So mane kisuman tanié du mane aipé mane YouTuber dagom poisa sikine du dak tu. गजब बेइज्जती है। Émpil mane ngo silo Asin Nitom kaima ajjong mane tatpolanya bí mane osa Asin kane kone ba misa Asin kane kone. So dam kangkíyé Asin Nitom na kintu bo, kintu tani dok Asin de, Asin mane tani dok Asin direct jai maji. So silo kapole regama, nolu appíng video katul dolang. Aro ajja wait gela buma call wait. A few moments later. So guys, supak ako Asin kaima nipo eku, okay? Call to video dem. Hello? Asin kai? Receive ma bidang bro, phone. Pahma boni so. Acha, ami dang wait toka baru. Toi mane toi gari, o dada, roba, roba. 1 minute, 1 minute. Gari sé mane gíbo mane, tako. অ দাদা, ৰ'বাচোন, ৰ'বা, 1 মিনিট, এই ঘৰলৈ কল কৰি আছোঁ, ৰ'বা। Mane, pama mane. Mane oinyolok dek. Mane oinyolok níngkangkídung mane ngoluk mane okai télé ukma sé ngoluk ba mane ngoluk mane okai jana ngoluk dol dena mane okai gute moko kamam dang mane. So ako anam ko parang mane gípai ma pirung mane pila jako mane. Mising ao bilang bu binam na kama. गजब बेइज्जती है। Tatkal kato na bidibo pare, osubidha dong moto. 1000 dong no, tu kai lagi mana busin. No tatbipé? No tatsut to na, no tatsung lagi na. Mane ajau kaya, upai kang inam kama iya na. Tatkal to baru osubidha dong kita tat paru bore. Mising ao mane, mane Mising ao bí Bangalore gídang na, Bangalore gídang mane bí poisa bí puk pap nang mane. Bí mane bole so do je. Pila me nokro na kangam da bon aru sakori sin nokro je pila nokro kangam da bon. Mane so kapé bilama bona? Supak bilama bona émdo no? Ngo kolopé bilama ngo ajon dé receive mule lulai na bíkolo, bíkké dungkan dang na. Mane bíkolo in ngo lara ngo kolo in bila ajon bona. Oh, okolo kena ajon. অ দাদা, ৰ'বা, ৰ'বা, 1 মিনিট। Mane lutu. Ngo jodi hobo bole nang koi jabo na dei. Mane lutu mane kai no. Kani koktu mane bila jako mane nokro param na katunga bona kintu kapi nai supak mane bahut problem hoise mane ngo. Mane aibe mane. Buji to kono osubidha ta. Mane nom kumto biya ko nango. Bikolam de baru lalu to ya bana osubidha ta pa gari to hal do tang jeta aro poro pokoi ma photo no. Mane ado mane okai su ako gíya pisin mane kangkin hin kama pidung. Guwahati okot dung? Guwahati de Kolakshetro. Kolakshetro okai roise. Okai. खत्म। Bye bye, tata, good bye, गया। Mane jao prank call ko mukal karo de. Mane ngo longkulom prank call ekta mukal mane prank call mane delete pakkang mane video de. Piddo ako moten nungkuna suka. Ngo Binod, Binod. Binod bu ngo. Tatkila pai. Aiba moi ek de, ene mane time loss kane. Mane moja ru bai prank call sém. Odo mane direct mane asa asa lusa mane kinye je, ampe direct call so lubo na mane poisa bis poin. Mane ngok channel so ngok luti. Binod Official mane? Binod Official D. Binod Official? D. D. Okay, ngo Asli YouTube channel pora Pranjal Pegu, sobke lupa bidung. Bíroké channel dém ngosin kato, odokké sega jodi kamamílo, segla kabilang, odokké video koro, aina aina video bilung, video koro kanggela, jodi malik sumílo, like, comment, share gela, channel sém subscribe kanam, acha koi mit panse apa. Thank you. পাত্তাই নাপালে। পাত্তাই নাপালে, কিন্তু লগে লগে মানে পৰক কাম নোহোৱা মানে, আৰে, গুৱাহাটী টাউনত গ'লে পৰক কাম মানে। Aiba, thank you dei. So guys, no appíng video dém katoipé, asin dém kai bajak serious dém kasin mane poisa dém kodom. Actually, bí poisa dé dunam kam biyapé, bí aro édémpin tani sin masin itum kai bí, ai pain tani. Bí poisa duta kam biyaru na, mane bíkké ajak problem dunam pak mane, kogorong nil pama pidung émdak. So, no sékosin aima moyok asin itum kai bí ai pain tani, mane bí appíng help jodak, édém bila pak ngo bém pun tadong. So, no appíng Aimé moyok. Aru ngok video sék sék kabuka ji like bilang, comment bilang, share bilang, aru subscribe bilang, aru bell icon dém dabai bilang. Thik ase? Okay. Mising régam roi. Boom, boom.